Selamat pagi semuanya. Sekarang saya berada di kereta api Galunggung. Dari keberangkatan stasiun Kiara Condong, saya nggak sempat ngobrol-ngobrol dengan Anda yang sedang menonton video ini karena terpepet waktu untuk pulang untuk bergesa-gesa dengan naik kereta api Galunggung ke Tasikmalaya. Saat ini saya berada di stasiun Nagreg, tunggu bersilang dengan kereta api Malabar ke stasiun Tasikmalaya. Saya mau berangkat naik kereta api Galunggung, naik ke stasiun Tasikmalaya. Nunggu kereta api Malabar dari arah timur dari stasiun Malang dengan akhir stasiun Bandung. Kita nunggu saja kereta api Malabar melintas langsung stasiun Nagreg. Terus Calengka ya. Ayo kita lihat saja kereta api Malabar. Oke, selamat pagi. Sekarang saya berada di stasiun Leles. Nunggu kereta api Galunggung pada jam keberangkatan 7:35 menit untuk bersilang dengan kereta api Mutiara Selatan dari stasiun Malang. Persilangan yang kedua kalinya setelah Malabar di stasiun Nagreg, dan sekarang saya berada di stasiun Leles nunggu bersilang dengan kereta api Mutiara Selatan.
Kita nunggu saja kereta api Mutiara Selatan melintas langsung stasiun Leles. Saya sudah tiba di stasiun Tasikmalaya. Perjalanan naik kereta api Galunggung dari stasiun Kiara Condong sampai stasiun Tasikmalaya. Sekarang saya sudah singgah di stasiun Tasikmalaya. Saya mengucapkan terima kasih banyak yang sudah menonton video ini. Jangan lupa tekan like, share, dan subscribe. Dan di-share juga ke teman-teman semua yang belum menonton video ini, dan segera di-subscribe juga. Dan sertakan lonceng biar nggak ketinggalan video-video yang menarik dari Mas Jelly. Oke, sampai di sini saja. Terima kasih dan sampai jumpa di video trip selanjutnya.